Ustadz, apa yang harus saya buat kalau ayah saya menganut aliran sesat, tidak sholat, tidak puasa? Ambil video-video Ustadz Somad boleh, Buya Yahya boleh, Datuk Mufti, ulama-ulama kita boleh, Ustadz Azhar Idrus, siapa ya? Kirim pada dia. Kalau kita bercakap, bukan berarti kalau kita dah mengaji, kita balik ke rumah, ayah duduk sini. Saya ustadz, tapi di hadapan ibu saya ni tetaplah budak kecil yang baru pandai berjalan. Sebab orang tua tidak pernah menengok anaknya besar. Puan, muslimat, bila menengok anak, walaupun dia dah punya anak, maka di mata puan, dia tetaplah budak kecil yang dulu terlangkup waktu belajar berjalan. Jadi jangan cuba kita nak nasihatkan dia. Bagi dia buku, bagi dia tazkirah, kirimkan video-video tentang sembahyang, video-video tentang puasa. Boleh juga bercerita sikit-sikit, tapi jangan sampai tinggi suara kita dari dia. Kau jangan nak ajarkan aku bercakap, sebab yang mengajar engkau bercakap tu aku. Jadi ini ujian dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ayah Nabi Ibrahim bukan lagi sesat, pembuat berhala. Semua berhala-berhala itu Azar yang membuat. Apa jawab Nabi Ibrahim? Lembut. Ya abati, wahai ayahku, aku akan memintakan ampun kepada Allah atas dosa-dosamu. Nah, jadi tetap usaha. Ad-doa silahul mu'min. Ada yang lebih hebat lagi daripada tazkirah. Doa, sembahyang malam, tahajud, solat hajat, supaya dapat hidayah ayah ni. Di sujud terakhir minta, jangan cakapkan di mulut, dalam hati. Ya Allah, bagikan dia hidayah, bukakan pintu hatinya. Aliran sesat merata-rata. Ada yang mengaku Tuhan, ada yang tak nak sembayang, ada sembayang batin. Ayah tak sembayang, sembayang cukup batin saja. Tapi nampaknya ayah makan nasi. Kalau sembayangnya batin, makannya batin juga lah ya. Engkau tak tahu. Tapi dalam itu dia berpikir, betul juga ya. Kalau sembahyang batin, makan kenapa tak batin? Sikit cakap itu, tapi mengena di hati dia. Saya banyak jumpa orang, taubatnya itu karena tidak pakai ayat. Jumpa saya seorang lelaki, saya ni dulu ustaz orang tak baik, saya minum khamar, saya berjudi, saya berzina, maaf, saya buat haram. Kenapa Tuhan bertaubat? Bini saya bercakap 5 kata saja ustaz. Bila abang nanti mati, macam mana? Lama saya menung. Saya tazkirah 1 jam belum tentu masuk ke hati orang. Dia cakap cuma 5. Bila abang nanti mati, macam mana? Sampai pukul 2 malam saya terfikir, ustaz, macam mana kalau aku mati? Akhirnya saya bertaubat ustaz. Jadi baru saya faham, bukan masalah ayatnya, bukan masalah hadisnya, bukan masalah hebat bercakapnya, tapi dari mana cakap itu datang. Cakap yang dari hati akan ke hati juga masuknya. Cakap yang dari mulut akan ke mulut juga sampainya. Mudah-mudahan yang saya sampaikan ini dari hati, masuk ke hati kita semua. Puan sampaikan ke anak-anak, menantu, menjadi amal jariah insyaAllah. Itulah yang boleh saya sampaikan. Lebih kurang 1 jam 15 menit bermanfaat untuk kita semua. Di akhir majlis, mari kita sama berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah bagikan kita istiqamah kebaikan dunia dan akhirat. Ala hadhihi niyah, al-Fatihah.